Муус устар онус күнүгэр Дьокуускай куоракка меценат атыыһыттар сыдьааннарын бастакы сүлүөттэрэ буолаары турар. Бу улахан тэрээһини Өймөкөөнтөн төрүттээх бастакы гильдиялаах меценат атыыһыт Ньукулай Кырбаһааҥкын сыдьааннара тэрийэллэр. Кинилэр 2023 сыллаахха Өймөкөөҥҥө буолбут олоҥхо ыһыаҕар көрсүбүттэрэ, ол кэннэ дьэ сүбэ тэринэн кини олоҕун үөрэтиигэ уонна аатын үйэтитиигэ халыҥ аймаҕы түмүүгэ үлэни саҕалаабыттара. Кырбаһааҥкын сыдьааннара кимнээҕий? Бастакы сүлүөт сыала-суруга туохханый итиэннэ сүрүн суолтата тугуй? Бу ыйытыылар тула бүгүн кэпсэтиэхпит. Оттон хас биирдии киһи аатын суолун үйэтитиигэ биһиги бары даҕаны үлэлэһиэхтээхпит. Онуоха республикабытыгар киҥни биллэр үтүө өҥөлөөх атыыһыт, меценат бу Николай Осипович Кривошапкин аатын бары даҕаны билиэхтээхпит. Онон бүгүн биһиги Кырбаһааҥкын меценат атыыһыт сыдьааннара Сириэс Тириэлэр диэн аттан тураммыт бүгүҥҥү бириини саҕалыыбыт. Студия нүөмэрэ санатабын төрдүнүкэ тутаҕыс 97, итиэннэ аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 диэн нүөмэргэ Макс Ыһыры көмөтүнэн ыйытыы, этии, ханаа баар буллаҕына хайаан да үллэстээриҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ уонна бүгүн биһиги студиябытыгар элбэх ыалдьыт баар. Онон бастакы түһүмэхпитигэр киирэн олорор дьоммутун билиһиннэрэбит. Лариса Юрьевна Кривошапкина, Николай Осипович Кривошапкин быраатын Иван Осипович хос-хос сиэнэ ис сулууспа отставкаҕа подполковнига урбаанньыт түгэнэ. Үтө киһини. Аха, ана менен Өймөкөөнтөн кэлбит ыалдьыттарбыт Александр Ильич Кривошапкин, бу Николай Осипович Кривошапкин быраатын Иван Осипович хос сиэнэ Өймөкөөн олохтооҕо. Үтүө киһини. Аха, Евгений Александрович Кривошапкин, Николай Осипович Кривошапкин балтын Мавра Осиповна хос-хос сиэнэ, Өймөкөөн улууһун депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, Эверест хайа чыпчаалыгар тиийбит соҕотох саха диэн. Дороолорун. Эһи киэҥит биһи биэрбит геройдара буолан була дии киэҥитин кытта тус-туспа кэпсэппитим дэ. Дэ бу бүгүн биһиги Николай Осипович Кривошапкин диэн саха дьоно бары киэн тутта билэр дьон киһибит буоллаҕа дии атыыһыт меценат кини аатын үйэтитиигэ бутта сыдьааннарын наһаа үчүгдүк түмсэн сылдьаҕыт мен олоҥхо ыһыгар бара сылдьаммын эһиги чөлүгэр түһэрбит балаҕаҥҥытыгар сылдьыбытым Кини олорбут балаҕанын хайдах эрэ наһаа үчүгэйдик оҥоһуллан, били кырдьык оччотооҕу тыын кэлэр курдук этэ. Дьэ, бу бастакы ыйытыы маннык. Бу Өймөкөөнтөн төрүттээх атыыһыт Кырбаһааккын аатын биһиги тоҕо билиэхтээхпитий диэн ханааларбытын истиэххэ. Республика дьоно тоҕо бу маны кини аатын киэн туттуохтаахтарый? Сөп. Бу наанабар бу Кырбаһааккын Ньукулай Осипович аатынан бэйэтин үтүө холобурунан оҥорбут олоҕор дьайыытынан ити республика элбэх туһатына бу бэйэтин аатын оҥостубута хаалларбыт. Уонна бу биһи улуустаннара кырбааҥкыннар эҥин кини сырдык мөссүөнүгэр кини тугар бука бары үгүлүйэбит уонна бу кини сыдьааннарыгар кырбааҥкыннарга кини аат хаалларбыта Ньукулай атыыһыт диэн Николай Осипович Кырбааҥкын диэн уонна Өймөкөөн дьоно бука кини олорбут олоҕор оҥорбут үтүөтүгэр бары үгүрүйэбит уонна кини тула мустар Кини атыыһыт эрэ буолбатах, кини дьоҥҥо көмөлөһөөччү. Меценат. Меценат быһыытынан. Оннук. Эһиги туох көрүүлээххитий дьэрэ? Оттон биһиги улуу өбүгэбит Николай Уһукабыс Кырбаһааҥкын меценат эрэ буолбатах, үөрэҕирии попечителэ. Ол курдук кини саха норуотугар элбэх кылааттаах, саха норуотугар элбэхтик көмөлөспүт киһи буолар. Ол курдук кини билиҥҥээҥҥи диэри кини аата ааттана турар. Оннук. Оннук баҕарам. Үөрэх попечитель быһыытынан аһа. Евгений Александрович. А то Николай Васильевич өҥөтө элбэх буолла дии. Кини оскуолаларда туппута элбэх маннык дьоҥҥо көмөлөспүтэ маннык сут дьылларга элбэх киһини быыһаабыт киһи буолар. Онон мин олус оны киэн туттабын. Онно туох диэхпин ба кыра маннык бэйэбэр маннык түгэн буолан ылбыта. Ити Эверест хайынньыгар бары бары именно кини балаҕаныгар бара сылдьыбыппыт. Бэйэм маннык туохпун кытта, семьябын кытта. Чөлүгэр түһэрбэ балаҕаҥытын. Аа, ол ол кэнниттэн мин ол иннинэ өссө Эверестка барар улахан төбөтүгэр тиийэр улахан былаан суох этэ дьигинэ. Онно сылдьан бараммыт эмискэ туох ыһырыттыбыт. Онтон дьиэбит диэки баран истэхпинэ ол туох Онор күстээх ханаа киирдэ. Бу биһи өбүгэлэрбит ханнык була ынырыктыктаан үчүйдүк сылдьыбыттар эбит дьоҥҥо көмөлөһөн бэйэлэрэ кыахтаах. Оннук күстээх ханаа киирэн эбирескэ үрдүгэр тахсыах бардылар оннук. хаддара оннук. Өбүгэлэр көмөлөспүт курдук. Аа, көмөлөһөн булла. Көмөлөспүт курдук оннук күстээх ханаа киирдэҕинэ киһи тугу баара кыайар эбит дии санаатым. Онон билигин даҕаны кинилэр урут олоро сылдьыбыт дьоннор ханааларын күүһэ иһин биир киһиэхэ хардара киирэр эбит дии Отон холобура эһиги бу үчүгэй баатык үлэлии хамныы сылдьаҕыт. Итиэн этэрин курдук ол инник күстээх ханааны биэрэр буллаҕына хыдьааннарыгар хыдьааннары буоларгытынан ордук туохха киэн туттаҕыт эһиги? Кини дьоҥҥо көмөлөспүт. Үтүө санаатыгар уонна туох баар саха норуотугар барытыгар үөрэҕэр иинитэн иппитигэр. Саамай киэн туттарбыт. Мин буоллаҕына урбаанньык буоларым быһыытынан бэйэм олохпутун биир түгэни кэпсиэхпин баҕарабын. Мин бэйэм дьыалабын тэринээрибин кабинет көрдөөтүм. Ол курдук ньуччалар тэхэ помещение. Дьэ, дьикти түгэн буолла. Ити Дьокуускай куоракка атыы-эргиэн кружала дьиэтин таһыгар дьэ мин кабинет буллум, помещение. Ону өйдөөтүм дьэ мин бу история тэринэн бу былыргы атыы-эргиэн дьиэтин кружал ярмаркатыгар атыы-эргиэн дьэ хамаҕатык барбыт эбит. Дьэ онно ол урукку атыыһыттар эргинэллэрэ дьэ бу олох историяҕа этиллэр. Оннук дьэ бу мин именно бу бу кабинет булбутум дьэ бу миэхэ эмиэ дьикти түгэн. Олох сирдээн аҕалбыт курдук. Сирдээн аҕалбыт курдук. Ол курдук мин бу кабинеппар помещениеҕа бу портретын ыйаан кэбистим, кэпсэтэбин. Кини миэхэ сырдыыр сирдиир курдук, сүбэлиир курдук, өссө көмөлөһөр курдук. Өссө дьиктитэ баар, ол мин кабинеппыттан Преображенскай таҥара дьиэтэ турар. Дьэ ол, ол портрета дьэ ол таҥара дьиэтин көрөн турар. Кини таҥара дьиэтигэр элбэхтик сылдьыбыт Преображенскай церковка. Онон ити кинне итиннэ элбэхтик хаампыт сирэ буолар. Ол иһин мин билигин онно бэйэм дьыалабын саҕалаан онно урбаанньыт быһыытынан үлэлии сылдьабын. Отон ити кураһала тергени эрээттери элбэхтэ жуупулуктаах буолар. Элбэхтик сырыттаҕым кини портрета баар, атын да атыыһыттар портреттара эмиэ баар. Ону өссө биир этиэхпин баҕарабын, бу биһиги улуу өбүгэбит Николай Уһукович Кырбаһааҥкын эдэр көлүөнэҕэ, эдэр ыччакка кини холобур буолар. Кинилэр даже мотивация ылыахтарын сөп. Инньэ диэн этиэхпин баҕарабын. Ити Өймөкөөҥҥө били олоҥхо ыһыахыгар бара сылдьаммыт ол кини чөлүгэр түһэрбит балаҕаныгар сылдьыбыппыт диэтим дии. Онно эмиэ маннык аймахтар кэлэн түмсэ сылдьаллар этэ, бэйэ-бэйэлэрин кытары үчүгэй кэпсэтэллэр, оҕолоругар сэһэргииллэр, кэпсииллэр эбит этэ. Билигин төһө элбэх буоллугутуй? Уонна ордук чуолаан урбаан эйгэтигэр үлэлиигит туһуохту? Бука бары туох бу бу билиҥҥи олох хайысхатыгар барытыгар бааллар. Бары хайысха барытыгар. Бааллар. Бу буна хити хитиилээхтэр. Туох холобура туохха үөрэ доруобуйа харыстабылыгар Атласова Светлана Николаевна диэн баар этэ. Ол хомойуох иһин эдэр олохтон тураабыт. Уонна геология тугар геолог ким тыллар Александр Гаврильевич баар этэ. Уонна уонна да үгүс сиргэ хайысхаҕа Кэкки ааҕан эппэт. Ардас ол аты эргиэн урбаан эргитиэр буолбакка дии. Буолбакка. Бар баратыгар баал. Ото бу сүбэ тэрийэр сылдьаҕытти бу туох диэн сүлүөт диэн. Ити сүлүөтү тугу ситиһэр сыллааххытый хуруктааххытый? Ити сүлүөккэ да. Бу туох туох баар холобура урукку саха баайдара бука бары бэйэлэрин тутустарыгар байбатахтара. Дьоннорун норуоттарын туһугар байбаттар. Ол иһин бу атын эмиэ меценат туохтары эмиэ бу холобур оҥостон бу дьоннорун эргэлэрин түмтүнэр диэн. Бу сомоҕолоһуу сылын биллэрбиттэр ити. Онно бары сомоҕолоһуохха бары бары бэйэ-бэйэбитин билсиэххэ дойдубутун өрө тардыахха. Отуон эһиил кэлэр сылга 190 сыл эбитти төрөөбүтэ Николай Осипович. Эһиил Николай Осипович төрөөбүтэ 190 туолар. Онно булааны бу тэрээһиннэр барыта онно бэлэмнэнии курдук баран иһэллэр. Билигин булааны бу Николай Осипович хамый улахан өҥөтө диэн уонна туох дьон үттүмээһин була. Кини аатынан билиэн эмиэ бу Николай Осипович бэйэтэ даҕаны кини аатынан билиэн бу дьон түмүллээн хайаан онно билэннэн эһиил уонна 109 хааһын дьэ үчүгэйдик ылыахтаах. Ити сүбэҕитигэр билигин элбэххит ту? Ити совет тиэҥҥитигэр? Элбэхпит. Аха, осту дьонуҥ ыраҕыт бэт, бэйэҕит дьоҥҥутун көрдүгүт да битэр бары мустан түмүстүгүт ту? Түмсүү бар. Онно бары кыдьааннарынан бука бары түмсэн бараммыт тоқтаата. Уонна наһаа тарҕаммыт аймах. Холобур Уус Алдан ККР банкыннара бааллар, онон баран бу Николай Осиповичтан тардыылаахпыт ким билэллэр, онон баран дьиҥ төрдүн билбэттэр, бу хаһан хайалара кэлбит. Ол ну бу аҕыйах хонуктааҕыта Кураһаай Бүөтүр диэн туох ким бу ККР банкын Сергей Иннокентьевич диэн туох бар предпринимателин. Чэ бу уопсайынан кинилэр эмиэ үрдүк таһымҥа тутууга барытыгар үлэлииһилдьэллэр. Онтон бу аҕыйах хонуктааҕыта ким чэ уопсайынан Испирдиэн Испирдиэнэбис Хилистиэпкэ махталбыт улахан. Кини туох бар Өймөкөөн улууһун төрүччүтүн барытын оҥорбута, онон ирдэтинэн кинилэри буллубут. Буллубут диye. Уонна билигин Халыма уонна Үөһэ Халыма төрүччүтүн эмиэ оҥорор. Киниэхэ махталбыт муҥура Лариса Юрьевна ити этэҕин дии торгово-промышленнай палатаҕа кини сылын биллэрбиттэр диэн. Ол ити балаҕан ыйыттан ол сылга туох тэриллэрий хайдах итини биллэрэллэрий? Аха, кырдьык, былырыын балаҕан ыйын 25 сылыттан бу дьыл балаҕан ыйын 26 сылыгар диэри ыһылга балаҕан ыйыгар бу Кырбаһааҥкын сылынан диэн буолар. Ол курдук торгово-промышленнай палатанан Кырбаһааҥкын сыла биллэриллибитэ. Былырыын Якутск купеческий Саха Экспо региональнай атыы-эргиэн дьаарбаҥката буолбута. Дьэ кини аатынан. Ол курдук оттон биһиги элбэх тэрээһиннэри ыыта сылдьабыт. Ол чэрчитинэн биһиги бу слеты тэрийээри сылдьабыт. Ити сүлүөт мус устар онус күнүгэр буолар диэтибит Мус устар онус күнүгэр буолар. Оттон сүрүн сыала-соруга диэн бастан туран биһиги атыыһыт меценатор сыдьааннарын түмүү, санаа атастаһыы, иккиһинэн буоллаҕына биһиги республикабытыгар меценатство үтүө дьыаланы уонна благотворительноһы сайыннарыы уонна тиллэрии диэн. Оннуттан үсүһүнэн биллэн турар биһиги улуу сыдьаам өбүгэбит Николай Уһукович Кырбаһааҥкын аатын үйэтитии. Оннуттан биһиги Ити оны өссө салгыы көрсүөхпүт сөп. Билигин биһи кылгас тохтобулга барабыт, угуйка тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Онон эриэн кэлээриҥ, санаатын үллэстээриҥ диэн ыҥырабыт. Биһигинин биэрбит. Уон тохсус үйэ иккис саҥарыгар сүрбэһи үйэ саҕаланыытыгар биллибит саха атыыһыта мэссэнээтэ Николай Осипович Кривошапкин Кырбаһааҥкын атыыһыт бастакы атыыта 200 буут хааһына туоһа этэ. Итини атыылаан 1000 барыһырбыта, онтон ыла кыаҕыран байар аакка барбыта. Кырбаһааҥкын олоҕун сүрүн уратыта дьоҥҥо көмө-тирэх буолуу. Үйэ аҥарыттан ордук кэм устата дьоһунун сэргэтин аһынан-үөлүнэн, таҥаһынан, сабынан, бултуур сэбинэн-сэбиргэлинэн, хаһаайыстыбаҕа туттуллар араас тэриллэринэн хааччан олорбута, дьадыҥаларга элбэхтик көмөлөспүтэ биллэр. Айылҕаттан амарах киһи буолан муспут баайын дуолун, үбүн-харчытын үтүө дьыалаларга харыстаабата, нэһилиэгин, улууһун, уокуругун уонна уобалаһын үгүс кыһалҕаларыгар өрүүтүн көмөлөһөрө. Экраҥҥа көстөр таблицаҕа бу Кырбаһааҥкын атыыһыт меценат быһыытынан оҥорбут үтүөтүн сорох чахчылара көстөллөр. Мантан да көрдөххө үрдээх элбэх көмөнү оҥорбута уонна олус суолталаах биһиги сахабыт дьоно эргэтэ уйгулаах олохтоох буолларын туһугар үөрэхтээх, сайдыылаах дьон буолларын туһугар оҥорбут үлэтэ бу суруйууларга көстөр. Анон дьоммутугар эргэбитигэр ити ааҕыргытыгар диэн таһаарабыт. Онтон салгыы кэмиттэн кэмиэр таһааран иһиэхпит. Билигин эбии студиябытыгар киирбит историктары, кыра үөрэтээччилэри студия оҥоробут. Онон кинилэри билиһиннэрэбит. Вячеслав Сергеевич Сивцев Саха Республикатын национальнай архыыбын докумуоннарын билимҥэ туһаныы салаатын сүрүн архивиһа. Түгэннэ. Пантелеймон Пантелеймонович Петров хардыы история билимин хандьыдаата, кыраайы үөрэтээччи. Түкэннэ. Владимир Ильич Пестеров история билимин хандьыдаата. Түкэннэ. Уонна Гаврил Гаврильевич Андросов, поэт, публицист, Чолбон сурунаал бас редактора. Үтүгэн. Дети бу чахчылары көрдүбүтти наһаа элбэх холобура үтүөнү оҥорбут диэммит бу таблицаҕа көрдөрөбүт. Кырбаһаҥкын атыттартан уратыта туох буолун сөбүй диэҥҥэ тугу этиэххэ Владимир Ильич? Тонту ити меценатство диэн буоллааны дьиҥинэн түм былыргыттан илим хааттан бар. Меценат диэн ааттаах киһи Дьоҥҥо маннык үтүөнү оҥорор эбит. Ол буоллаҕына били кулутуттан, баайыттан тутулуга суох барыларыгар оҥорор эбит. Онтон ыла барбыта. Онтон Россия кэлэр. Онно дьэ меценатствонан холобур ити билигин Третьяков туох атыыһыт туо художественнай галереятыгына биллэр дьэ. Кинилэр онон ол хартыынаны ыланнар бурдук дьэ хайааннар искусствоны науканы хай. Биһи хаха туох атыһыттарбыт арый атыттар этэ. Холобура кинилэр чэти 19 үйэ оттутуттан уруһаҕалаабыттара. Ол Степан Прокопьевич Иделгин туохха Өлүөхүмэҕэ ким туох Боохут буоллаана Бүлүүгэ уонна буоллаана ити Кырбаһаапкын Өймөкөөҥҥө төннө улуус аайыннык биирдии иккилии улахан баайдар бааллар этэ. Ол хаана улахан баайдарынан биллэр туох сүүрбэччэ киһи баар этэ. Уонна где-то биэһинчэ киһи отто баай иккис гиирдиилээх уонна 300 буоллаана туохтар кыратыыһыттар. Иннэ итилэр буоллаана олох хара маннайгыттан эмиэ тугунан дьарыктаммыттара. Үөрэҕи хайыннарыынан, таҥара дьиэтин туттарыытынан, онно буоллаана ол били түүлээҕи иҥни хомуйаннар, ото ол ону били атастаһаннар дьоҥҥо ас-үөл, таҥас туттар хэп-хэбиргэл тарҕаталлар этэ. Бары кинилэргэ ол хадера эбээһинэс курдук этэ дуу, эбэтэр кинилэр бэйэлэрэ үтүө санаалара дуу? Кинилэр үтүө да санаабатах, тохто кинилэр онно холобура бу биир атыыһыт атын аты улахан атыыһыттан ылар, Ну, холобура, дьэ, туох үгэни ылла хэптиэ. Онтун буоллаана, чэ, оччотоох гынанан буоллаана, отук хаччыгылла. А бу туохха иддьэн буоллаана, түрдөн биһэн хаччыгатылыр, үбэ хаччы бэр. Аха. Эбэтэр бу түүлээхэ мэнэйдэһэр. Ол дьол барыһар ордук бэйэлэрэ бурдук баян киирэн барбыттара. О, төһө. Ол меценат быһыытынан буолара кини холобура ол меценаттар диэн атыыһыттарга бэһэнис курдук сүктэрэллэр этэ да. Ох, сүктэриллибэт. Ол бары оннук бэйэлэри көрөн сылдьар. Бары оннук. Вообще ити нууччаларга холбуһаммыт биһи нуучча хаанылбыппыт. Холобура биһи бастакы таҥара дьиэлэрин туттарыыны ити Михаил Романов таҥара ити Спасскай таҥара бээтин хаччытын бээтэ бэлээн туттаран киирэн барбыта. Онньон аны ол ордук ол нууччаларга иҥмит туох буоллаана биһи атыыһыттарбыт эмиэ ылбыттара. Уонна холобура Иделгин буоллаана эмиэ ити Өлүөхүмэҕэ туох таҥара дьиэлэрин туттарбыта, оскуолалары арыйталаабыта уонна ол туохтарга көмөлөһөр этэ. Били быстыбыт ыстыбыт дьоҥҥо. Ити Кырбаһааҥкын буолла Өймөкөөҥҥө, холобура туохта Бүлүүлэр, Ньурбалар, ити Аммалар, иннэр, Мэҥэлэр холобура бар оннук гыналлар этэ. Отуона Дьокуускай куоракка бастакы дьиэн оскуоланы туттарбыт диэн биһи билэбит. Бастакы оскуола диэн буолбатах. Буолбатта? Дьиҥинэн маннык. Николай Осипович Кривошапкин 19 уонна сүүрбэһис үйэлэргэ кини аата Саха сиригэр дорҕоонноохтук иһиллэр этэ. Тоҕо? Кини буоллаҕына бу илин, хотугулуу илин онно олорор нэһилиэнньэттэн туох баар түүлээҕин барытын кини ылар этэ. Ол курдук буоллаҕына Холобур, биир сылга 3000 саһылы, саһыл тириитэ, 100 000 курдук тииҥ, 15 000 курдук кырынаас, уон холобур үс тыһыынчаттан уона хэптэ хара саһыл буолар. Бу хара саһыл буоллаҕына киистээҕэр төһө сыаналаах. Итини буоллаҕына кини бартын хомуйан ылар уонна Ылдьыын күнүгэр. Ол аата атырдьах ыйын иккис күнүгэр бу Дьокуускайга аттанар. Онно туох да элбэх ындыылаах аттаах кэлэр. Онно айана диэн оттон биллэн турар ыарахан. Оһаҕана диэн суол-иис суох. Таас хайалар, сүүрүктээх үрэхтэр, маардар олору барытын туораан бу манна куоракка атырдьах ыйын 15 күнүгэр кэлэр. Уонна бу манна ити этиллибитин курдук дьаарбаҥкаҕа кыттар. Ону кини буллаҕына кууһунан, барытын кууһунан атылыыр. Оһаҕана хаамай сүллэр атыһыттарта биллэн турар Анна Ивановна Громова, Кокоюн Басов, Кушнарев Онтон Никиперов манньыаттаах буола. Ити түөт. Мин ити кэрдиистээтим, тоҕо диэтэххэ бастакына Анна Ивановна Громова эптэ, ол биллэр. Ону кини эптэ хайалара үрдүк сыанаҕа атылаһар ону тул. Өймөккөөн түүлээҕэ бары түүлээхтэр Сахалин түүлээхтэриттэн барыларыттан ордук көп түүлээх кылааннаах. Ол иһин ордук үрдүк сыанаҕа ылаллар, атыылаһаллар этэ. Аны кини бэдэрээти тутуһар этэ. Халыма өттүгэр барар бэдэрээт кини илиитинэн барар этэ. Ол аата ас-таҥас халымаҕа тиийиитэ барыта кининэн. Оннук. Оччотооҕуга оннук өйдөөн толкуйдуохха баар Биллэн турар. Аны туран буоллаҕына, дьэ ол Кини буоллаҕына хороҕун хаччытынан ылар, хыр хаччынан, монньуоттаах кыһыл көмүс так. Аны туран тугунан, табаарынан ылар. Ол табаара буоллаҕына туох, били хоту дойдуга олорор дьоннорго хаамай туһалааҕа диэн кытаанах, ичигэс, халыҥ таҥаһы атылаһар. Онуттан ол хоту сиргэ хайалаах сиргэ туой буор суох эптик. Туой көһүүлэрэ эҥин суох. Оннооҕор дьэс олгуйу кытары атылаһан илдьэ барар этэ. Кини аргыны, кыһыл аргыны, испиири, водканы ол атыласпат этэ. Барытын ас, таҥас, табаар оҥорон дьэт тиэйэн төттөрү ыытар. Бэйэтэ буоллаҕына бу Илин эҥэр улуустарыгар дьэ онно тиийэн арыыны уонна сылгылары атылаһар. 190 буукка тиийэ арыыны атылаһар этэ. Уонна оттон сүүһүнэн сылгыны. Михаил Сергеевич, оттон национальнай архыыпка кини туох докумуоннары хараллаһаталларый? Кини били элбэх меценатство өттүнэн элбэх оҥорбут буолан элбэх фондаларга докумуоннары сылдьаллар. Фондалар диэн ити архыыпка докумуоннар бары фондаларга арахса сылдьаллар. Ол фондалары Эгин ас тэрилтэлэр или былаас органнарын туох оҥороллор. Ити буоллаҕына холобура туох буолан сөп били полицейское управление, областное управление, церковь докумуоннара бааллар. Ол церковь докумуоннарыгар холобура ити церковьтары тутарга хаччы үбүлээбитин туһунан докумуоннар бааллар. Өссө били наҕараадаламмытын туһунан докумуоннар бааллар. Биир интэриэһинэй докумуон Беличерская экспедициятыгар көмөлөспүтэ диэн. Ол көмөлөспүтүн иһин оннооҕор Санкт-Петербургтан Академия наук президена Романов Константин Константинович Великий князь по Романовтар династиялара кини көрдөһөн награда биэрэллэр. Киниэхэ ол докумуон эмиэ баар. Уонна биир интэриэһинэй докумуон бу Дьокуускайга оскуолаҕа үөрэнээччилэргэ анаан хаччы били эмиэ биэрбит. Бу хаамый дьадаҥы уонна бэйэтин нэһилиэгиттэн кэлбит оҕолорго бериллэр хаччыны 1913 сылтан 16 сылга дылы хайдах курдук төһөнү бараабыттарын, төһөнү туттубуттарын хас биирдии хокковой хапайканы барытын отчуоттаммыттын докумуоннар эмиэ бааллар. Индия. Ол барыта ити рукопистары быһыытынан хаала сылдьар. Аты барыта ол докумуоннарынан хаала сылдьар. Ол гынан били именно кини докумуоннара бу сылдьаллар диэн ким да өссө да хомуйа илик диэххэ сөп. Ол били араас фондаларга ыһыллаһатар бу. Бу мин аҕыйах хонук иһигэр ол кыратык көрдьөөн булаталаан көрбүтүм. Уонна та били статьялары суруйалларыгар иин хорох исследователлэр караеветтер эмиэ булбут докумуоннара бар. Ол гынан мин санаабар кини олоҕун чинчийии өссө иннибитигэр турар диэн. Ол атын национальный билим маннык туох бар диэн архивтарга бу бу кини докумуоннара диэн. Ол аты Николай Осипович докумуоннара диэн биир сиргэ түмүллүбэтэх эбит да. Ох, ити били чинчийии барда бит оннук туох-туох көһөп, этиэх көһөп. Бии архивка туох диэн оҥорооччубут. Сборник документов таһаарааччыбыт. Ханнык эмит темаҕа дуу или ханнык эмит киһи туһунан эбэтэр буоллаҕына перечень документов диэн буолар. Ол переченьгэ буоллаҕына таблицаҕа испиэһиктээн бу киһи туһунан маннык докумуоннар, маннык докумуоннар манна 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 хатыллар диэн хронологически бэрээдэктэнэр. Онтон бу Николай Осипович туһунан оннук пока оҥоһулла илик эбит. Уонна кини олоҕун өссө да чинчийиэххэ наада эбит. Григорьевич, дьэ туох киһи өссө эбии чахчылары билиэх этиэххин сөбүй? Николай Осипович обраһа саха литературатыгар балайда үчүгэйдик сырдатыллан сылдьар уонна бу саха баайа бу дьоҥҥо-сэргэҕэ сыһыана хаха-хахаҕа көмөлөсүүтүн символын быһыытынан киирэ сылдьар. Ону холобур ити Харысхал Саха театрыгар турбут пьесаларыгар ити Күлүмнүүр да туһунан буоллун, Манньатаах уон да туһунан буоллун, онно ити Дьараан Баһылайап толоруутугар сүрдээх үчүгэйдик кырбаһан атыһыт обраһа дьон сэргэ өйүгэр хатанар гына суруллан турар. Аны Харысхал сиппэтэх ахтылҕан диэн романыгар бу кырбаһааҥкын атыыһыт хайтах байбытын, алтыспытын туһунан эмиэ сүрдээх үчүгэйдик ымпыктаан-чыппыктаах үһүйээннэртэн хомуйан киллэрбит главалардаах. Онуттан бу кини обраһабыстан урут-уруккуттан баар эбит. Ол курдук холобур тыаһыт бион сылларга хуруллан баран кэлин бэчээккэ буадьа соторутаатаххыбыт сэһэнигэр Кырбаһааҥкын атыыһыт аймаҕа үрүҥнэргэ сылдьыбыта диэн бу автор бэйэтэ өйүттэн дайдар, онно Кырбаһааҥкын атыыһыт атах тылларынан эмиэ киирэ сылдьар. Инник түгэннэр сүрдээх элбэхтэр. Онуттан бу курсуннаах аан талҕатыгар да буоллун, Ону ти барыта эмиэ биир өттүнэн сүүмэрдэнэн кинини холуур үйэтиттэргэ бу саха литературатыгар Кырбаһааҥкын атыыһыт обраһа диэн баар. Онно онну хайдах үөрэтии эмиэ туспа литературоведтар, критиктэр туох үлэлииллэрин ирдиир. Ити эттибит Михаил Романов, ким диэтин Романов? Константин. Константин Романов наҕараадаты кытта бар диэн, оннун биир сыдьааныгар социалистическай үлэ геройа бар эбит, тилэр сүрүн, оны эппэккэ халбыппыт диэн. Аха, биһиги өбүгэбит социалистическай үлэ геройа Герасим Афанасьевич Кривошапкин диэн бар. Кини уонна өссө биһиги киэн туттар киһибит Егор Петрович Кривошапкин, Стахановыс булчут, уонна совет председателя Власий Петрович Кривошапкин. Сөп. Өссө кылгас тохтобулга барар буоллубут, онтон эмиэ төннүөхпүт биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Түрдэника тутаҕас 97 студия нөмерин санатабыт. Саха норуота сайдыылаах, үөрэхтээх буоларыгар улахан үтүөлээх Өймөкөөн аатырбыт атыыһыта Николай Осипович Кривошапкин аатын үйэтитиигэ туох үлэ барыахтааҕый диэн биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр олоробут. Онуоха оттон этии итии бар булаҕын эмиэ кыттыһарын диэн ыҥырабыт. Бу эттибит кини били меценат быһыытынан үрдээҕин дьоҥҥо-сэргэ көмөлөһөр үтүө үтүөтүн барытын эттибит. Уонна Владимир Ильич ичи эттиҥ да биир атыыһыттартан уратыта этин этин кэбиһэхтэр Кини атыыһыттартан уратыта диэн буоллаҕына туох иэс биэрбитин хаһан даҕаны көрдөөбөт. Били кыа хуон билэр бөтөлүүр киһи уонна хаһан даҕаны бырыһыаннаабат үрдэппэт эбит. Ордук хотон биһэр эбит сөп. Ол иһин буоллаҕына ити киниттэн били атыыласпыт или түүлээх бүтэн түүлээхтэрин барытын киниэхэ аҕалан туттара сатыыллар эбит. Аны били үлэһиттэригэр эбэтэр маннык кэпсэппит доҕордоспут дьонноругар барыларыгар били туох хамнаһы ботуччу төлүүр эбит. Биинэн ол бэйэтин оннук сыһыана ол иһин буоллаҕына олох олох эрдэттэн ити сүүрбэ үс сааһыттан саҕалыаҕыттан дьэ ордук аатыран барбыт. Холобура атын баайдар буоллаҕына ити хаҕана ити били манчаары кэмэ дьэмиэ ити хаҕана буоллаҕына баайдар биир-икки маннык эмиэ эр бэрдэр бааллар эбит. Ол дьоҥҥо буолла киигэн холобура эн бу бүгүн бараҥын түүн ол ханнык эрэ иттэн бараҥын ылгыларын үөрүн үүрэн аҕал диэн. Ону бэрт диэтэ ол ордук. Онтон аннараҥылар хуоллаан кэлэллэр даҕаны булбаттар. Оччону бу маны хайама аны бодойбо көмүһэ хайаан турар. Дьонну ол били обуостар бараллар. Били ол эти арыыны ол туу Ол ону эмиэ хаччы оҥорон байаллар. Ото ким хатабыллаах, ким кыахтаах. Биирэ, иккиһинэн буоллаҕына атыыһыт хайдах талбыннаабакка байбас эптиэн холобура уоһуккубайга атыылаһан бараҥҥын уоһуккубайга атыылаатаххына байбаккын. Ол атан кырата 11 хоккубайга атыылааххын наада. Биир хоккой чорботон барыһырыаххын наада буоллаа дьэ. Ти ырыына кокуона да. Ырыына кокуона. Билиҥҥи да ырыына кокуона хепте. Ол Оччотун бачча дери Эбиэскэ кэм историктара буоллаана оннук эксплуататор манны этэ бу холуур ким Владимир Ильич ровно оннук кэпсээки. Ник сыһа да. Ача хада буолта. Рынок буолла деп. Рынок хокуна. Билен хокуга ылан бараңын хаян даҕаны билбээн туохун орускоку хабыкын аба. Ата кенни киһи быһытынан хайдах ханылыр ханылыр хаби маннык да ханаһа түйө майгыла. Маннык хапта. Чаколугур биир маннык түгэн. 1913 сыллаахха кини олоҕо тарыҥ үрэххэ. Онтон буоллаҕына Өймөкөөн нэһилиэгин киинигэр онно көһөр Өймөкөөҥҥө от уурбут диэн сиргэ. Ол көһөрүгэр буоллаҕына дьэ кинини кытта быраһаайдаһа дьоно-сэргэтэ барыта түмсэр. Ол түмсүбүтүгэр буоллаҕына дьонноругар хороххо биэс, хороххо сүүрбэ биэс төбөннө эптэ. Вот, босхо биэрэр. Кини буоллаҕына ааҕалларынан 1400 курдук төбөлөөх. Онно табалар, сылгылар, ынахтар киирэллэр. Вот. Ол курдук биир тыһыынча төбөнү барытын түҥэппитэ. Сүрдээх батта. Аны буоллаҕына бу Өймөкөөн Бороҕон нэһилиэгин дьонун нолуогун тардыытын, сыллааҕы тардыытын 23 сылы быһа төлөөбүтэ. Бэйэтэ эптэ. Итинник эпт. Уоннаттан ити хоруйаллар холобур биир таҥара диэтигэр аҕуон тыһыынча оннук буолбатах эптэ. Кини барыта холбоон аҕуон тыһыынча холкуобай көмүһүнэн эптэ. Уонна үлүбээй дьоннорго кини биэрбэт эптэ. Былыр да быйыл да сүрэҕэ суох дьоннор бааллар. Олуга кини ону биэрбэт эбит. Ол гынан кинилэри үлэлэтэр этэ. Бэйэтин ааҕар, таҥаһыгар эптэ. Оннук. Аны туран ол туохха Холобур Дьокуускайга кини кэлбитин истэннэр эптэ, бары эптэ кэлэллэр, умналаһа. Бу Оннук үтүө санаалааҕын иһин диэ. Бу кини оннук үтүө санаалаах, оннук өҥөҥүн оҥорор диэн, босхо биэрэр диэн дьэ эптэ. Холобур Павел Андреевич Юшманов куорат управатын бэрэссэдээтэлэ голова клуба был. Онон 1918 сыллаахха бу местная команда диэн военный час бар этэ биһиэхэ. Үс сүүрбэччэ киһилээх. Онно аста таҥаска үпкүн аскын биэр диэбитигэр биир да кэппиэккэни биэрбэтэҕэ. Тоҕо диэтэххэ кини хаан тохтуурун эптэ сэриилэһэри отой сөбүлээбэт эбит. Ити бу Өймөкөөн диэҥҥэ хөп түбэһиннэрин бүгүн биһи студиябытыгар эбии ыалдьыппыт кыттыһар. Эмиэ Өймөкөөнтөн анаан минээн кэллэ Анна Гаврильевна Винокурова. Бу Николай Осипович Кривошапкин аатын сүгэр икки оскуола бар. Онтон биирдэстэрэ бу Өймөкөөн орто оскуолатыгар директоры үөрэх чаһыгар солбуйааччы, Саха Республикатын үөрэхтээһинин туйгуна, Россия Федерациятын үөрэх эйгэтин бочуоттаах үлэһитэ диэн. Дьэ, Дьокуускайга бу бэһис нүмердээх оскуола Николай Осипович аатын сүгэр, уонна Өймөкөөҥҥө сүгэрдии. Дьэ, хайдах үйэтитиигэ үлэлэһэн олоробутуй? Өймөкөөн орто оскуолата Николай Осипович аатын сүгэринэн киэн туттабыт уонна кини аатын үйэтитиигэ элбэх үлэни ыытар оскуола. Ол курдук биһиги аан бастатан туран кэпсиэхпин баҕарабын, бу кини олорбут дьиэтин, уһаайбатын түмэл оҥорон тэрийэн билигин ситиилээхтик үлэлии турар. Кыһыннары үлэлиир Кыһыннары үлэлиир, тоҥ музей, ол гынан баран үлэлиибит, кэлбит дьону барытын көрсөбүт сөп. Күн бүгүнүгэр сэттэ сүүстэн тахса киһи ыалдьыттаата республика араас муннуктарыттан, Россия куораттарыттан. Бу музейы тутууга, оҥорууга сүрүн кылаатын киллэрбит киһинэн биһиги биллиилээх краевед, олохтоох учууталбыт, Россия географическай обществотын чилиэнэ Васильева Тамара Егоровнаны ааҕабыт уонна бу балаҕанын дьиэтигэр сыста турбут балаҕанын сөргүтүүгэ биһиги бэйэбит дьоммут Сивцев Семен, Өймөкөөн Хэмэнэ, Любомир Кондаков уонна Тааттаттан Хэмэн бииргэ үөрэммит доҕоро, норуот маастара Владислав Малгин кэлэн дьэндэтэн биспиттэрэ олоҥхо ыһыаҕын чэрчитинэн. Бу бэс ыйын 30 күнүгэр бу түмэл арыллыыта буолбута. Онно аан бастакы тэрээһин эдэр республика эдэр урбаанньыттарын төгүрүк остуоллара буолбута үрдүк таһымнаахтык ааспыта. Уонна бу үлэн дьиэтин, уһаайбатын сөргүтүүгэ оскуола бары үлэһиттэрэ, үөрэнээччилэрэ көхтөөх кыттыыны ылбыттара. Ити Николай Осипович бэйэтэ үөрэҕэ суох эбит. Уонна ол иһин дьон норуот үөрэхтээх буоларын туһугар кини кыһаллан бу оскуолаларыгын туттарар. Кини туох сыдьааннааҕый төрүттээҕий? Холобур, бу Дьокуускай куоракка билимааҕын эпиппит таас олбохтоох икки этээстээх оскуоланы туттарбыта церковно-приходская, двухклассная церковно-приходская школа диэн. Ити бэһис школа иннинэ да? Аха, Илья Филиппович Михайчук хаҕана 2001 сыллаахха көтүллүбүтэ. Онно даҕаны олох үчүгэйдик турар этэ. Ол гынан баран ити 1945 сыллаахха итиннэ тохсус оскуола баар этэ. Онтон 49 сыллаахха хаҥа таас оскуола тутуллубутар тохсус оскуола көспүтэ, онтон бэһис оскуоланы көһөн кэттэ. Кини таҥараһыттары ордук ити аркыырайдары кытта үчүгэй сибээстээх этэ. Государство уонна ити таҥараһыттар үтүөнү өҥөнү оҥорооччуларга мэлдьи өрө туталлар этэ. Эптэ. Кинилэри наҕараадалыыллар, холобур, ким Кривошапкин Николай Осипович үс уордьаннаах, онтон биирэ кыһыл көмүс. Үс үрүҥ көмүс мэтээллээх. Уонна буоллаҕына биир бэлиэ, знак. Ол мен санаабар буоллаҕына наукалар академияларын аатыттан бэриллибит буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, били Иван Дмитриевич Черскэй аатын экспедицияны кини Халымаҕа бэйэтин үбүнэн хаччытынан атынан таҥана хабына барыта кини хааччыйбыта. Сөп, ити билигин эттин дьохолуора национальнай архыыпка итинник барыта биир сиргэ түмүллүбэтэх диэн үөрэтэрбитигэр өссө да элбэх диэн холобура эһи бу хыдьааннара төһө биһиги улуу бу хыдьаан этин удьуорбутун өбүгэбитин билэбитий диэн олороҕутуй кинигэ научнай үлэлэр элбэхтэр да эһэн аатыыр Үйэтитии үлэтэ тиийбэт дуо? Уруккуттан бара турар. Биһиги сыдьааҥҥа. Ол курдук оттон биһиэхэ оттон уруу аймах кырбаһааҥкыннар сүбэ мустуута баар. Ол курдук биһиги билигин үйэтитии үлэтин күүстээхтик ыыта сылдьабыт. Былааннаахтык араас мероприятиелары ыытабыт. Ол курдук бу торгово-промышленнай палата биллэрбитинэн, Кырбаһааҥкын сыла биллэриллибитинэн биһиги төгүрүк остуол түмүгүнэн резолюция ылыммыппыт. Мен кинигэ диэн этэбин. Кинигэ, научный үлэлэр Кинигэ, кинигэлэр элбэхтэр. Кини туһунан суруллубут үйэтитии үлэтэ элбэх. Чэ, уонча кинигэ баар быһыылаах, мин билэрбинэн. Историктар чахчы биһиги киэнни барытын үөрэтэн олоробут диэн этэҕит дуо? Оннук, оннук өссө эрдэ. Өссө тугу билэхтэр? Өссө тоойуохха кини маннык быһа холоон эттэххэ, ити алтонча сыл тухары үлэлээбитин тухары, ну, атыыһыттаабытын тухары буоллаана, билиҥҥинэн ити ааҕан таһардах буоллаана, туох 3 миллиард 200 туох мөлүйүөн хаччыны норуокка түҥэппит. Ол онно ити оскуолалар, ити туох балыыһалар, ити Бу билиҥҥи А бу билиҥҥи ыһананан 3 миллиард, 3 миллиард. Аҥаардас ити туохха хэриигэ, бастакы хэриигэ. Онно кини 5 мөлүйүөнү биэрэр. Ити ба. Билин биһиэхэ ити хэрии бара турар дии. Олигархтар 5 мөлүйүөнү биэрэллэр да. Аха. Аны Япония хэриитигэр эмиэ биэрэр. Ону таһынан дьиэти тулаайахтарга дьиэлэр. Вообще бу куорат оскуолалара барыта ол кини эрэ оннук туох ботах. Холобур ити Иделгин Иделгин ити Боохут ити туохтар Бүлүүлэр Ньурба атыһыттарына бары именно бу куорат оскуолалара барыта кини хачыла. Аны буоллаана кини хантылар иден. Ханнар гинери? Ол түүлээҕин атыыта ыаната. Өймөкөөн олохтоохторо тыласпапылахтара диэн. Кини Өймөкөөнтөн ылбыт түүлээ манна куоракка аҕалар. Онно буоллаана бу кини түүлээ билим ким паныппытын курдук үчүгэй көп түүлээн иһин буоллаана разы туохха Новгородка хэпте эбэтэр Москваҕа эбэтэр Санкт-Петербурга даже Парижка Лондоҥҥа сразу диэллэр. Аты бүтүннүү тыынһалаллар. Владимир сити туһунан өссө салгыахпыт, кэлэр түһүмэхпитигэр эмиэ кэпсэтиэхпит, онон эмиэ кылгас тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Быһа холоон дьоҥҥо норуокка 3 миллиард 300 мөлүйүөн диэн билиҥҥи харчыннан ааҕан таһаартахха үтүөнү оҥорбут Өймөкөөн атыыһыта Николай Осипович Кривошапкин туһунан бүгүн кэстэ олоробут. Ити ити Петр Петрович, тоҕо уһук тиини? Инник сума буолбатах. Туохха холобур Вячеслав Платонович Захаров миин кытта тэҥҥэ ити атыыһыттары үөрэтиигэ бииргэ үлэлээбит. Биһиги бастакынна үлэлээбит. Уоннааҕылар кэнникилэр биһи кэнниттэн иһээччилэр. Кини уонна мин этэрбинэн эптэ 408 тыһыынча эптэ 408 Эн үс төгүл кэчэтээстин дии. Ол тыһыынча 919 сыллааҕы туһунан эптэ кини. Оччотооҕу хаччынан дии. Оччотооҕу хаччынан эптэ. Аха. Уонна буоллаҕына кини 1918 сыллаахтан уже эргиммэт буолбута. Ол аты уопсай сумматын таһардыытта. Уопсай сумматын таһардыытта. 408 тыһыынча ити уопсай суумата барыта эптэ. Кини түҥэппит суумата. Эйна хыпка туора бар дитинди суппаралар. Отол хыппаралар туохтарга хырулаһа дьаллар бу. Хас сууманы ханна биэрбитейин туспа докумуоннарга. Ол ону барытын түмэн чинчийэн көрүөххэ наада. Ааҕан көрүөххэ наада. Аны туран өссө туохтуура. Орох туохтарга өйдөөх баатык гынар. Били просто хаччыны түҥэтэн биспэккэ бааҥҥа киирэн вклад оҥорор. Уонна бу вкладтан бырыһыаннарын бу нэһилиэк олохтоохторугар биэрэн иһин диэн биэр. Аа, били бэйэтин. Оннук эмиэ гынар эбит. Ол аата как будто бы непосредственно ылай биэрбэт курдук, гынама кини оҥорбут хаччыты үлэлии этэр буолаҕа. биэрэр диэ. Нани үөрэх оһох ки хайдах толкуйдуура буолуо өччө а? Маннык эптэ. Олоҕун илгэтигэр тохтуохха наада, тоҕо диэтэххэ кини бастаан Итинник өйгө-санааҕа тиийбэтэх буоллаа дии. Эдэр эрдэҕинэ эмиэ бырааттарынан ити ахтыылартан көрдөххө, бэдэрээтинэн дьарыгыра сылдьыбыт, хаста да моҥкуруут барбыт. Ону тулуйбакка олох буор иһээччи буола сылдьыбыт. Аргыһыт. Онтон олох мас-таас курдук быраҕан, аргыттан олох аккаастанан эптэ. Ити билиҥҥи олох холобур эптэ. Үстээх ханаа дии. Олох оннук күүстээх ханалаах буолуохха наада эптэ. Уонна итинник улахан күүстээх улахан сүллэр атыыһыт эргимсик буола улааппыт киһи. Оттон үйэтин тухары уһун сааһы, тоһуон үс сааһыгар 1926 сыллаахха өлбүтэ. О үйэтин тухары үстэ ойохтоммута. Бастакы ойоҕо Евдокия киниттэн уонча сыл аҕа этэ. Бастакы эриттэн кини уолаттардаах кыргыттардаах этэ, ол кимтэн оҕото суох. Иккис ойоҕо Наталья Заболоцкая кылгас кэмҥэ олоро сылдьыбыттар, эрдэ өлбүтэ. Онтон Дарья эмиэ киниттэн төһө эмэ балыс этэ. Төрдүн төрт сааһыгар 1925 сыллаахха өлбүтэ. Оҕунамаан онно олохтоохтор бары кинилэри улах далбар хотун курдук үтүө санаалаах хаһаайкалар быһыытынан билинэллэр этэ. Тоҕо диэтэххэ, холобур, Карбаһакын сылга сүүс сүөһү идэһэлэнэр. Эп? Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ, кини дьиэтигэр мэлдьи хоноһо, элбэх баҕайы хоноһолоох. Ону барытын аһатар. Ону кини барытын аһатар. Ити эттибит кини ол үстэ ойохтоммутун тухары оҕоломмотоҕо. Кини бииргэ төрөөбүттэр ити бэһиэлэр диэтибитти. Онтон бу холобур эһэ сыдьааннар баргыт бу хос-хос сиэн буоллар Төрүччүгүт хайдах билигин турукка Александр кэпсиэххэ. Бу биһиги этимин оҕолдохпуттан төрүччүнэн интириэргиибин. Биһиги холобура нуучча итэҕэлэ кэлиэнинэ христианство итэҕэлэ кэлиэнинэ туох ити бордуулаах кэнэстинтэн саҕаланан барбыт туох аҕа уобалабыт ити бордуулаах кэнээс кыра кыыттан бордуулаах удаҕан диэнтэн саҕалаан барбыппыт ол кини эрэ буоллаҕына баах баатыр диэн онтон бу аан маҥнай кырбааҥкыннартан туохха христианствоны ылыммыт Сүөдэр диэн. Ол бу Баах Баатыр уонна ким бу бордуулаах утаҕын туохтара уоллара. Онтон кини кырбааҥкын Ньукулай Осипович киниттэн төрдүс көлүөнэ христианствоны ылыммыт киһи буолар. Бу Николай Осипович буоллаҕына бу кини маннык үлэтинэн, олоҕу көрүүтүнэн Бу мааҕын эппитим курдук, бу кини иннинэ олорон ааспыт кырбаһааҥкыннарга уонна бэйэтин кэмигэр олорбут кырбаһааҥкыннарга уонна бу биһиэхэ бу кини кэнниттэн хаалар ыччаттарыгар, хыдьааннарыгар аат оҥорон хаалларда кырбаһааҥкыннар диэн. Билигин кырбааҥкыннар урукку Байаҕантай улууһунан Танданан уонна мэҕэ Алданынан тарҕанан олоробут. Уонна кыра-кыра биирдии аҕа кэнники көлүөнэлэр ити Чурапчынан эҥин бааллар. Ону туох дии саныыбын ити туох нуучча итэҕэлэ кэлиэннинэ сахалар урут аҕа ууну олорбуттара. Ол онно хас биирдии аҕа ууһугар барытыгар туохтар иикээннэр, сээркэн бааллар этэ. Ол иһин төрүччүлэрин 18 уон көлүөнэҕэ дылы бары билэллэр этэ. Хас биирдии киһи. Онтон нуучча кэлбитин кэннэ уон аттис үйэҕэ христианствоны ылынаннар фамилия диэн олохтоммут. Ол фамилия буоллаҕына сахалыы бүрүбүөтэ Араспаанньа диэн. Онтон Кривошапкиннар эбити? Һээп, тохтооккор бааҥкыҥа тиийиэхпит. Мин мин ити тугу туох дии саныыбын. Этиттэрэн кырбааҥкын булбут буолуон тоҕо диэтэххинэ удаҕан туохтаах буолар, төтөрдүлээх буоллахтара. Бу удаҕан бу оҕолоругар кыраны баһаамкын диэн Ол аата кыраттан элбэҕи оҥорун диэн үтүөнү баҕаран бу кэнники сыдьааннарым, сиэннэрим сэниэлээхтик тоттут олордунар диэн. Биирбит буолан Кыра баһааккын диэ. Кыраны элбэххин диэ. Аты чыматык таһарар үким. Ити курдук Аны туора бергеһэ буолбатах. Буо буо. Уонна туох диэн. Бу туох фамилия диэн бар дии. Тугун бөрүбүөтүн хайдах баҕар бөрүбүөттөхтөр этэ буллаҕа. Тоҕо араспаанньа диye. Холууран араспаанньан кимий диигин дии. Ону буоллаҕына кини үбүгэтин тугун аттыыр курдук фамилиятын ааттыыр. Бу фамилия диэн буоллаҕына арахпат, ааспат аанньалларын диэн курдук. Ол аата өбүгэн кимий диэбит курдук. Александр Ильичтин би биир чаа быһа кэсэпиппис биир именник араастаан тылы чубайтык дьүөрэ аны этер этте курдук эме даҕаны көрөөччү бар диэтилэр. Александр Ильич кырдык эстиэхэ көрөөччүнү холбуубут истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Истэбит. Алло, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Уйбан Турунтаев, санааларбын этиим эрэ бу Кривошапкин, Кривошапкин туһугар. Николай Осипович Кривошапкин диэн саха эригэр суох да киһи өйүгэр баппат улахан өҥөнү оҥорбут киһи этэ. Ити этэргэ курдук интеллигенцияны сүрдээн күүскэ поддержкалаабыта. Кулаковскайга үтүмэннээх элбэх харчыны биэрэн турар. Хатта иккиһинэн, бу биһиги Кривошапкины боросту боростуой атыыр курдук иһи ханныгы быһылаах. Итиккит ити аалан перекупщик курдук атылыыр киһи буолбатах эбит итиккит. Кини амуурунан сылдьан сүрдээх киэҥник биллэн дьон дьон туһугар диэн кытайдартан уонна амур ньууччаларын кытта бииргэ үлэлээн элбэх табаары аҕалан ити атылаабыта төрүт чуолкай иһэттэ. Ону тоҕо этэҕин диэ? Кини ити имени табаарынан эрэ дьарыктамматах эбит сэттэҥтиккит. Үсүһүнэн, кини көмүс дьыалатыгар эмиэ киирсэ сылдьыбыт, сылдьыбыт сэттэ. Ити историяҕа элбэх кинигэлэргэ, мин кинигэлэри балайда аахтым, онно барыта баар. Төрдүһүнэн, Юрий Александрович Хотуһап диэн оҕонньор бокуонньук депутат Бу кэлэр саакын туһатыгар сүрдээҕин күүскэ дьарыктанан турар этэ. Элбэх дискуссияны оҥорон турар. Ол киһи кэпсиир кэпсиир бириэмэтигэр сылдьыбыт дьоно бары билэллэрэ буолуо. Киросавкин советскай былаас саҕана улаханнык баттана сылдьыбыт киһи этэ. Ити үөр ынырыктаах хаччыны 3 миллиард диэти дөсөйү кыччаттыа быһылаах этэ. Бэсиһинэн этэ. Бу Кривошапкин үйэтитиигэ кэлин бириэмэҕэ күүстээх үлэ үйэтитии боппуруоһа Николай Афанасьевич Макаров күүскэ үлэни ыытаайдар эттэ. Ити Өймөкөөҥҥө баар ордон хаалбыт музей таһыгар баар дьиэлэрин уоттарын үчүгэйдик учуоттан дьоҥҥо норуокка путешествие дьонно кэллэхтэ бардахтан көрдөрөр балаһыанньаты үөскэтиэххэ наада. Алтыһынан Дьокуускай куоракка бу меценакка меценаттар үйэлэрин уһатарга уонна бу кинилэр ааттарын үйэтитэргэ улахан искибиэр баар буолуон наада. Николай Осипович аатынан дьон оччотугар эдэр ыччаттарын көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ ким хайдах үлэлээбитин. Иһэн аат. Эп дьэ, Иван Лаврентьевич махтал олох Хэтте ханааны этте диэн. Ити үйэтитии диэҥҥэ тохтуохха эрэ холобура инник сквер игин баара буоллар төһө бэт буолуо оҕолорго ыччакка. Бэт бөҕө буллаа дьи эдэр ыччаты иитиигэ туһалаах. Билигин булан ону таһынан биһиги ити Кырбаһаҥкын аатынан Кырбаһаҥкын ааҕыылара диэн НПК тэрийэбит. Онно республика араас улуустартан кытталлар. Сыл ахсын кыттааччыбыт элбээн иһэрэ биһигини үөрдэр. Ону таһынан стипендиялаахпыт. Кини үтүө дьыалатын салҕаан биһиги оскуолабыт выпускниктара уонна учууталлар бастыҥ үөрэнээччилэргэ стипендия олохтообуттара. Олортон биирдэстэрэ Николай Осипович Сыдьаана Тамара Ильинична Луковцева дьиэ кэргэнинэн бастакынан стипендия олохтообуттара сөп. Ол быйыл буоллаҕына 25 сыла буолар стипендия олохтоммута. Онно бу бэһис нөмердээх оскуола попечитель быһыытынан, сыдьаан быһыытынан попечитель Күн түмүктэмиэбин. Тохтой сиэхпит. Аха, мин бу Кырбаһаҥкын аатынан Дьокуускай бэһис нөмердээх оскуолатар попечителин үлэлиибин. Бу попечительскай совет үлэлээбитэр аатта ол курдук мин таайым Кривошапкин Александр Егорович попечительскай совет председателин үлэлээбитэ отуттан тахса сыл устата. Кини ол курдук мин маннык этиэхпин баҕарабын бу Николай Уһукубус Кырбаһаҥкын туйаҕын хатарбыт киһи диэхпин баҕарабын. Ол курдук кини меценат, попечитель этэ. Ол курдук бу оскуолаҕа кини элбэҕи көмөлөспүтэ. Биһиги оттон ол дьыаланы хайылгааммыт билигин бу попечительский совет эмиэ биһиги оттон кини аатынан стипендия олохтубут үчүгэй үөрэхтээх оҕолорго уонна оттон кыаммат араҥалаах ыалга биһи эмиэ көмө оҥоробут, араас мероприятиелар ыытабыт, конечно, бу биһи школа администрациятын кытта бииргэ үлэлиибит. Александр Ильич, 30 секунда хаалла түмүктэмиэххэ. Мин түмүктээн биэр. Бу түгэнинэн туһанан республика бу бары баркыр банкыннары бары түмсүөҕүм, бары биир төрдүлээхпит, устаахпыт. Уонна бу бары түмсэммит, уонна бу бордуулаах кинээс атын үтүрдэр. Бары түмсэн сомоҕолоох бу сахабыт сиригэр туа оҥоруохха бу ыксаллаах кэмҥэ. Биһи билигин эмиэ кылгас угуйка тохтобулга барабыт, онтон кэпсэтиибитин салгыахпыт. Онон бу тас дойдуга тахсыытын ити Уйбаан Лаврентьевич эмиэппитин курдук биһиги атыһы терапевтынан буолбакка өссө киэҥ ырдааҕын туһунан кэтиэхтээхпит диэн буолла. Онон кэлэр түмэхпитигэр кэпсэтиэхпит биһинин биэргэ буолла. Муус устар онус күнүгэр бу бастакы килдиялаах атыыһыт меценат Николай Осипович Кривошапкин сыдьааннара сүлүөт тэрийэллэр. Биир бастакыннан манна бу атыыһыттар, меценаттар сыдьааннарын түмэр соруктаах, онуоха сомоҕолоһуу сыла диэн буолбута, онуоха бу дьэ сомоҕолоһон бары бииргэ түмсүөҕүҥ диэн. Бу түмэр сүлүөт туһунан бүгүн биһиги таарыйа кэпсэтиэхпит, онуттан хайан да этэн аһарыахпыт. Билигин өтө өппүппүт курдук Николай Осипович Кривошапкин туһунан кэпсэтэ олоробут. Ити Иван Лаврентьевич этте биһиги кэнни көннөрү атыыһыт эрэ быһыытынан кэпсэтэ олоробут диэн ыырын туһунан экспоҕа таһаарыытын, ол атын тас дойдуга таһыыр тахсан атыылыырын туһунан эппэккэ олорор курдукпут. Эбэтэр олох тахсыбатаҕыт. Ол тахсыбыта. Онно буоллаҕына кинити манньыаттаах уолун кытта бииргэ хайаллар. Кини манньыаттаах уолугар аҕалар, Өймөкөөнтөн түүлээн, манньыаттаах уола буоллаҕына дьэ ону ылан били курсунан бартынан ылар уонна дьэ Новгородка, Москваҕа, Парижка, Лондоҥҥа дьэн атылыыр. Онтон төннөн кэлэн дьэ бу бачча хачы киирдэ, онтон бу 20% ньэнэ диэн. Ол ити сүрүн ити оҕонньор били тарҕатар хаччыта гина итиннэ сатар үлүн туга. Онно Гаврил, били Өксөкүлээх Өлөксөй Мөкөөҥҥө тиийэн ити үс сэргэни туруорбута дии, ону эмиэ Николай Осипович ыҥырыытынан бара сылдьыбыта диэн биһи билэбит. Ким Николай Осипович бэйэтэ сүрдээх мындыр киһи буолан дьону алтыһар дьону эмиэ сүрдээх дьону сүүмэрдиир эбит. Онно бу саха норуотугар бэлиэ дьон холобур ити Өксөкүлээх Өлөксөй диэтибит, ким Лампа. Башыгыратар уола Дмитрий Иванович Слепцов буоллун, ким Анани Черкашин буоллун, оччотооҕу саха интеллигенциятыгар биллэр-көстөр дьоннор киниэхэ суруксутунан үлэлээн ааһаллар. Оннуттан кини эйгэтигэр киирэн алтыһаллар. Оннуттан кини бу саха интеллигенциятыгар биир улахан бэлэҕэ диэн ити олунньутааҕы революциягантан саха омук культурнай-литературнай общество тэриллибитигэр 100 000 кыһыл көмүһүнэн бу обществоҕа биэрэр. Ону бу хаччынан үрдээх өр кэмҥэ ити олох хүлбэ 78 сыл кэлиит ол хаччынан олорон кинигэ боҕону бэчээттээн ити сахалыы бастакы Ионов учебнига буоллун ити тахсыылара бирикээччиктэр клубтарыгар театральнай дьыла хайдыыта ити барыта кини үбүлээһиннээн кини ол хаччытыгар олоҕуран барбыттара уонна оттон бу саха омук түмсүү урусхаланыр дылы бэйэтин бэйэтэ дьаһанар үптээх хаччылаах этэ ол барыта ити Николай Осиповичтан хаалан сылдьар ол кини бу бэйэтин саха интеллигенциятыгар, саха үөрэхтээх ыччатыгар сүрдээх улахан бэлэх оҥорон ол хаччыта ити биһиги билиҥҥи культурабыт, искусствобыт, литературабыт, театрбыт үөскээн сайдан тахсарыгар олук уурбута эмиэ барыта онно биир финансовай төрүт буолааччы. Билиҥҥи туругунан эттэххэ, инвестицияны оччолорго оҥорбута биһи билигин да туһанан дьон. Ол кинигэлэринэн аны литературабытын ааҕан бу сахалыы таһаҥар олордохпут дии. Көрөөччү бар диэн буолла, истэбит үтүө кэһэнэн эфиргэ таһаардыбыт. Алло. Үтүө кэһэнэн? Үтүө кэһэнэн. Дьара ыйытыгын истэбит. Мин ити уопсайынан биһи өбүгэлэрбит ити бастакы гильдиялаах, иккис гильдиялаах баар баайдарбыт хас улуус аайы бааллар этэ. Олору үөһэ бүлүүттэрийэбин биһиэхэ баай Потаков диэн эмиэ аатырар билин да аата биллэр көстөр киһи. Ону ити мин этиэхпин баҕарабын оччолооҕу оччотооҕу баай дьоннор уопсайына кинилэр материальнары токуйдаабаттар. Материально токуйдаан бар ол таһынан баран биһи уолбут дьоммут хаалыахтаахтар диэн өйдөбүллээх билигин да тутуулара бааллар тураллар. Оннооҕор Манньыаттаах уола урут Хабиска үйүс так кэлбитин кэннэ кэлин туох диэн ыйыппыта ыйыппыта да Кытайга хахалар көссөн баран мин туппут дьиэм баар диэн ону баар диэн а баар этэ диэбите улаханнык хомойбут диэбит улаата хайды барбатах эбит диэн эппитэ ону яһанаабар ити уопсаны кэлэр үчүгэйи элбэҕи маннык диэн токуйдууллара буолар мин элбэҕи үчүгэйи оҥордохпуна Саха Америгар дьоммор элбэҕи көмөлөстөхпүнэ биһиэхэ ол көмөм өссө өссө хас да төгүл хайыахтаах диэн үчүгэйинэ эргиллиэхтээх диэн. Ол иһин анаабар отто биһиэхалар олорор быһылаах биһи кырымукта диэтэх булухон бэһирдээхпит туохтаахпыт онон кинилэргэ эмиэ кинилэр инти күүстэрэ баар булуохтаах инник көмөлөспүт. Уонна ити аттыгытыгар ким Владимир Пестерев учуталым олорор. Владимир Ильич. Ага. Владимир Ильич, ону кини миэхэ иккитинчи биэс сыллаахха боппуруос биэрбитэ. Куобас диэн хакылы хайдах переводтанар диэн. Ону баччааҥҥылы ыйытылаһан ыйытылаһан баран ким да эппиэтин булбатым. Хатаан эппиэтин булбатым. Дьэрэ. Ити хаҥа ол кэннэ хаҥа көрүстүм ээ. Хаҥа телевизорга көрөн сааһырбыт эбит. Ону кийтиэхпин баарым. Уобас диэн хакылы ким диэн буолар. Ону хакаларга этэрэ баһаалыста диэн. Бэйэн сорудаххын ылаҥҥын биэх. Түгэни туһанын да. Таайбатаспыт түгэнин туһанын. Сөп, дьэ махтал. Ити Кырбаһапкыҥҥа хата барыта ити барар. Кини үйэтин тухары кими даҕаны атаҕастаабатаҕа, кими даҕаны ытаппатаҕа, барыта уонна ити оҥорбут үтүөтэ барыта үтүө санаата сүрэҕиттэн барбыта. Маннык ити Иван Лаврентьевич буоллаҕына сөпкө боппуруоһу туруорсар, кырдьык биһиги атыыһыт меценат эрэ быһыытынан кырдьык кэпсэттибит. Кинини билигин общественный деятель быһыытынан эмиэ билиниэхтэрэ. Ону эмиэ санатыахха наада. Холобур, 1912 сыллаахха Баһылай Баһылович Никифоров Күлүмнүүр тэрийбит сахалар бастакы сийиэстэригэр кини онно кыттыбыта. Уонна сахалар кыһалҕаларын ыраахтааҕыга тириэрдэргэ эппитэ-тыыммыта. Ол иһин кинини ол иһин кинини бу ыраахтааҕыга барар депутацияҕа делегатынан талбыттара. Оннук. Ону вот биллэн турар кини аҕуһун чаһаастаах киһи ону кыайан барар кыаҕа суох этэ. Итинник уонна ол бэйэтин оннугар ол күлүмнүүрү ыытар. Ити уонна көрөөччү үчү батыгытара дьигинэн ити кини этиитин нуччалыы таха морали хал туксун мораль диэн этиитэ этиитэ диэн да ити билигин бу биһи кэпсэтэ олорорбут ол аата байар тайар эрэ туһугар буолбатах бу соккор соккуобайы халыҥ харчыны эккирэтэн буолбакка норуотун туһугар үллэхтээхтин ол аата билиҥҥи урбаанньыттар билигин үлэлиир эргиэмсиктэр эмиэ бу норуот сайдыытын инники өттүн көрүөхтээхтэр диэн өйдөөтүм. Сөп да сыһыан. Чоо ааттара үйэлэргэ хаалар диэн. Үйэлэргэ хаалар диэн. Олег, маннык. Холобур, мин ити атыһыттар тустарынан мэлдьи кэпсиибин эптэ. Ону холобур, оннооҕор кушнуреп эптэ. Ол Өлүөхүмэҕэ баар эргэнин дьиэтэ оборуота эргиирэ 300 тыһыынча диэтэхпинэ дьоннор оччо бачча. Холобур, 10 тыһыынча хоковайы бу икки этээстээх мас дьиэт оскуола тутуутугар биэрэбин. Ону билин сиэптэрэ уруктаһа дьыала 10 тыһыынчаны. Аха. Иннигинэ хайбын да диэх курдук эптэ. Аха. Онто 10 тыһыынча буоллаҕына окковайың валюта эптэ. Ту английскай фунт стерлинга эптэ. Ону кытары тэҥҥэ турар. Ону кыналаа. Оны эппитин дии, туох эрэ архивка хуох диэбитин да? Туох эрэ тихтэтин О, мин туох тиэх барытын биле бииргэ төрөөбүттэрэ эмиэ Э, бу. тыһаллар этэ диэн тоойдоххо ти архив докумуоннарын көрдөххө о награждении Афанасия Кривошапкина диэннэр эмиэ бааллар уонна өссө били таҥара дьиэтэ церковно-приходской школа тутуутугар кини бээтэр буолбакка Николай Осипович Кривошапкин с братьями диэн хоруйдаах дьон буолааччы. Ол ону эмиэ тиэххэ наада диэн. Ол аты бииргэ төрөөбүттэр эмиэ меценаттар диэн буолла дии. Ол кини бээтэ тардар этэ кинилэри. Ол ким именно били аҕа буолан уонна били туохтаах уонна били быһаарыылаах буолан кинилэри тардар этэ эмиэ. Эмиэ көмөлөһөллөр була дии. Эне чөбө харыскалары көрдөрдүбүт оҕолору кытта олорор харыската. Аны баһаалыста көрөххө эрэ бу төрүччүтүн ханна көрөххө сөбүй диэн ыйыталлар эбит. Төрүччүтүн ханна көрөххө сөбүй? Төрүччүнү де. Төрүччүтүн ханна көрөххө сөбүй дииллэр. Испирдон Испирдонович стоптаар Кинигэтэ. Спиридон Спиридонович. Кини онно электронный вариант метаарбыт. Ити кыкыр баанкыннар кенер туспа электронный вариант. Жаны сүлөккө ыңырыххайын эрэ манна кимнээх кэлиэхтээхтэрий? Дьэ бу Саха сиригэр аан бастаан бу Кырбаһааҥкын уруу аймах көҕүлээһиннэринэн уонна тэрийээһиннэринэн бу дьыл муус устар уон күнүгэр бастакы атыыһыт меценаттар сыдьааннара диэн слет тэрийэбит. Уонна биһиги бу Саха сирин олохтоохторун кэлин активнайдык кыттаргытыр диэн ыҥырабыт. Бу көрө аймахтарга тараауриялар быһалаах. Мин сыдьаанабын дэнэр киһи кэлэн билсен хөп була дии. Билсен хөп була дии. Ханна боларый? Бу туох Хотугулуу Илингири государственный университет туох главный корпуһугар киэһэ 5 чааска хааланар. Ото программатын кыратык кылгастык кэпсиир буоллахха, кыттыны ылыахтара биһиги оттон манньыаттаахтар сыдьааннара, Лепчиковтар, Барашковтар, бу Боохуттар уонна датыттар. Семен Петрович Барашка быйыл төрөөбүтэ 105 сыла. Десять популлахпын онон эмиэнник хадера барта чөбай. Ити сыдьааннар эмиэ кэлэн эмиэ активнайдык кыттыахтара. Программа барыта бааллар. Бу маны эбит Николай Осипович быраатын Иван Осипович хос-хос сиэни Влада диэмин диэбит. Хоруйар эбит бу. Бу бүгүҥҥү биэриигэ көрөн дьаҥ чахчы төрүччүтүн көрүөхпүн баҕарабын диэн. Ити инник билсэҕит да бэйэ-бэйэҕитин аймахтаргыт Билсэн уонна бу биһиги аймахтар оттон олох кэҥээн иһэбит. Биһи урут билсибэтэх даҕаны, ханна да көрбөтөх аймахтарбыт биһиэхэ олох бииргэ киирэн иһэллэр, кыттыһан иһэллэр. Уонна ото бэйэбит группалаахпыт. Ол иһин оттон бу Александр Ильич этэрин курдук эмиэ атын улууска эмиэ бааллар да. Оннооҕор Хунтаарга бааллар дииллэр. Абыйга бааллар, ону Муомаҕа эмиэ бааллар диэн истэбит. Бу харсканы көрүҥ эрэ бу шыбатык чолкай оҥорон биэрбикки пыһалахти. Бу харскаҕа ким эн аймахтарым балыды? Хаамый үрдүк турар итимин тугум. Эһэ. Ким Николай Осипович Кырбаһааҥкын бииргэ төрөөбүт быраата Иван Осипович уола. Бастакы уола. Очо бу кини туохтара була сиэн бырааттара балтылара буллахтара дии. Бу мастака олорор бу. Бу уҥа түөр. Бу мантан көтөх хаҥас өттүгэр мен хос-хос эһэм мастака эһэм диэн. Болорор. А кини туга племяннига болор була. Начы бар. Аны бу олорор оҕолортон Индигирскай олорор ити. Бу мастака аттыгар. Итигидик оҕолору үөрэттэриитигэр эмиэ сүрдээх интэриэһинэй кини Өймөкөөнтөн чаҕылхай ыччаттары булан сүүмэрдээн билиҥҥинэн отбор ыытан ротация оҥорон диэбит курдук үөрэттэрэ ыччаттары холобур тибу уонна Индигирскэй баар Коос Борокуопай баар ону ол Коос Борокуопай Прокопий Алексеевич Өймөкөөн улууһун төрүттүүр бу Манчаары обществоны тэрийсэр сүүрбэһис сылларга бу саха омук иһинэн театральнай кругогу студияны салайар Оннуттан бу кини Николай Денисович Нестроевтыын уонна Ойуунускайдыын саха үөрэнэр ыччатын куруһуогун тэрийэннэр сүрдээх улахан хамсааһын тэрийэн сэттэ уонча сүүсчэкэ саха ыччатын түмэннэр биир улахан онно лидер быһыытынан үлэлэспит киһи буолар. Ону Нестроев ахтыылара сүрдээх үчүгдүк ахтылла сылдьар. Оттон дьэ оскуоланы үөрэнээччилэр төһө билэллэр оҕолор ыччат? Оҕолор билэллэр, тоҕо диэтэххинэ билигин биһиги үтүө үгэскэ кубулутан үөрэх дьылын саҕаланыытыгар балаҕан ыйыгар кырбаһаҥкын уруоктарын ыытабыт кини уһаайбатыгар, дьиэтигэр. Ол иһин оҕолорбут билигин үчүгэйдик билэллэр. Онно биһиги бэһис нүөмэрдээх оскуолаҕа попечительский совет бу куорат оскуолаларын икки ардыларыгар Кырбаһааҥкын ааҕылларын тэрийбиппит бу былырыын. Научно-практическай. Ага, научно-практическая конференция. Өймөкөөн депутаттарын сэбиэтин председателэ буолбут эбиккин дии. Эверест хайаҕа тахсар кырдьык чыпчаалга тиэрдэр эбит. Эҕэрдэ диэххэ улууска хайдах туох үлэ барыахтааҕый? Улууска бу эһил эһилги 190 сааһын Николай Иванович 190 сааһын ылары бэлэмнэнии бара турар. Бу тэрээһиннэр барыта онно түмүллэн эһиил үчүгэй баайы тэрээһин барыахтаах. Уонна ити бу былырыын бу хирин ити олорбут балаҕанын хирин докумуонун оҥорбуппут. Онтон билигин дальше хитерен ти балаҕанын тугун ити онно урукку туохтара туохтара бар дии. Маннык тутуулара бааллар. Тутуулара бааллар. Ону Түүлээх тутар кыһыҥҥы дьиэтэ баар, ампаара баар, уонна үлэһиттэр олорбут дьиэлэрэ. Олус кылгас 30 секүндэ туора дивистэхпит диэбитин онон түмүктүөхтэх. Мин ааҕан иһитиннэриим бар дьоммор. Күүс-уох, көмө-тирэх, үөрэх-сайдыы диэн сирдьит тыллар нууччалыы эттэхэ девизпит. Үүнүү-сайдыы суолун тутус. Үөрэх билии аартыгын батыс, бар дьоммор көмөлөс, дьоҥҥор көмөлөс, көмө-тирэх буол, уйгуну быйаҥы дэлэт, баай талым олохтон бу кэс тыллар ананаллар Ньукулай Уһукабыс Кырбаһааҥкын олорон ааспыт, олоҕор-дьаһаҕар сүҥкэн кылаатыгар үйэлэр.